dyfodol yn dibynnu arno ni, heddi. Ein camau, ein dewisiadau, y newidiadau er gwell sydd ar y gorwel. I brynu a defnyddio llai, a darganfod ffyrdd gwerth o fyw. Gwarchod ein cymuned, y blaned dan ein traed. Y byd, ein Cymru, yn gydradd a theg. A neb yn cael ei hangofio. Mae'n digwydd nawr. Ar lawr mae'r llwybr y gallwn ei ddilyn. Gallwn fod y bobl sy'n yn hysbrydoli. Gallwn greu gwlad i fod yn falch ohoni. Byd sy'n gweithio i rai a ddawar yn honi. Cymru sy'n gryfach, yn wyrddach, yn decach. Dewch gyda fi i weld siwt mae cyrraedd yno. Oherwydd, gyda'n gilydd, gallwn ni wneud gwahaniaeth.